أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. قال الإمام النووي في كتابه الأذكار نفعنا الله به وبعلومه في الدارين آمين. Babul istibad, bab berkenaan meminta izin. Islam mengajarkan kepada kita adab dalam segala keadaan. Adab makan, adab minum, adab masuk rumah, adab keluar rumah, adab tidur, adab bangun tidur, segala-galanya mesti dengan adab. Yang dengan adab apa saja yang kita lakukan akan menjadi ibadah. Sehingga makan menjadi ibadah karena adab, minum menjadi ibadah karena adab, tidur menjadi ibadah karena adab, bangun tidur jadi ibadah karena adab, memakai pakaian adab, membuka pakaian akan menjadi ibadah karena adab. Segala-galanya akan menjadi ibadah dengan adab. Saya dong, angkanya kita diperintahkan untuk beradab. Kalau Syekh Bamakhramah, ila aradta salama ta'addab. Kalau kamu selamat, beradab dan beradab. Man laisa lahu adab fahuwa dub. Siapa orang yang tak ada adab, maka dia macam dub beruang. Beruang beradab. Oleh adab perlunya kita beradab, termasuk dalam adab al-isti'dzan, meminta izin. Kita sudah bahaskan pagi tadi bahwasanya innama ju'ila al-isti'dzan min ajli al-basar. Disyariatkan isti'dzan, diperintahkan minta izin min ajli al-basar, sepanjang mata. Kenapa kita diperintahkan minta izin masuk rumah orang? Supaya mata kita tak nampak hal-hal yang tak elok, aurat orang lain, atau keadaan rumah yang belum rapi. Sehingga menjadi privasi kepada orang yang kita, kalau nampak orang yang keluar rumah akan jadi malu. Maka kita perintahkan untuk minta izin. Sama juga masuk bilik orang, masuk pejabat orang, minta izin. Tamam. Warawayna al-isti'dzan thalathan min jihad. Kita dah bahaskan juga cara meminta izin sebanyak 3 kali. Kalau sudah minta izin 3 kali tak ada izin, maka balik. Jangan memaksakan diri untuk masuk ke rumah jika tidak mendapatkan izin atau tidak dijawab permintaan izin kita. Wa hadha alladhi dzakarnahu min taqdimis salam yarhamukallah على الاستئذان هو الصحيح وذكر الماوردي فيه 3 أوجه أحدهما هذا. Katanya di dalam kita masuk ke rumah orang diperintahkan untuk izin dan mengucapkan salam. Mana dulu? Salam dulu lalu izin, atau minta izin dulu untuk masuk lalu salam? Pendapat yang pertama mengatakan salam dulu. Jadi masuk rumah orang ada 2, salam dan minta izin. Salam satu hal, izin satu hal. Salam, assalamualaikum. Minta izin, boleh saya masuk? Jangan assalamualaikum dengan orangnya segala masuk dalam. Paham dong? Atau masuk dulu dalam rumah dah assalamualaikum. Anjurannya adalah salam dulu baru minta izin. Wa tsani taqdimul isti'dzan ala salam. Katanya yang kedua minta izin dulu baru salam. Ini datang rumah orang, kemudian tuan rumahnya ada, boleh saya masuk? Bila dikatakan silakan masuk, assalamualaikum. Dengan demikian dia mendahulukan izin dulu, kemudian salam. Yang ketiga katanya wa huwa ikhtiyaruhu in waqa'at 'ainul musta'din ala sahibil manzil qabla dukhulihi qaddama as-salam wa in lam taqa' 'alaihi 'ainuhu qaddama al-isti'dzan. Pendapat yang ketiga mengatakan bahwasanya jika orang yang datang itu dah nampak tuan rumah,
sebelum masuk, maka ucapkan salam dulu, kemudian meminta izin. Jika tetamu itu tidak nampak tuan rumah ada, maka minta izin dulu baru mengucapkan salam. Kalau kita datang, sudah nampak ada tuan rumah standby di hadapan, kita dah nampak dah, so salam dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Boleh saya masuk? Jika datang rumah, pintu terbuka tapi belum ada orang, tak nampak orang. Nak salam, takut tak dengar. Jadi tanya, boleh saya masuk? Oh silakan. Masuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, mana yang didahulukan antara salam dengan izin? Ada 3 pendapat. Yang pertama, salam dulu kemudian izin. Yang kedua, izin dulu kemudian salam. Yang ketiga, tengok keadaan. Kalau nampak tuan rumah dulu, kita salam dulu, baru minta izin. Kalau tak nampak tuan rumah, kita minta izin dulu, baru mengucapkan salam. Wa idza sta'dana thalathan falam yu'dhan lahu. Jika meminta izin sebanyak 3 kali, lalu tidak diizinkan. Minta izin masuk rumah, tak diizinkan. Wa dhanna annahu lam yasma'. Tetamu menyangka, ini jangan-jangan saya dah bagi tahu 3 kali minta izin tak dijawab ni, mungkin tak dengar kot. Ke rumahnya besar atau agak bising. Tuan rumah mungkin tak dengar kot. Fahal yazidu 'alaiha? Bolehkah tambahkan minta izin lebih daripada 3 kali? Kan kita dah bahas tadi, minta izin berapa kali? 3 kali. Tapi kalau sampai 3 kali minta izin, tak ada jawaban, dengan sangkaan tuan rumah tak dengar, adakah kita boleh minta izin kali yang keempat, yang kelima? Haka Imam Abu Bakar ibn al-Arabi al-Maliki fihi 3 madhahib. Ada 3 pendapat. Kalau kita menyangka tuan rumah tak dengar permintaan izin daripada kita, katanya ahaduha yu'iduhu. Pendapat yang pertama, ya, kita boleh mengulang kali yang keempat, yang kelima dan yang keenam. Boleh saya masuk? Tak dengar. Boleh saya masuk? Tak dengar. Boleh saya masuk? Tak dengar. 3 kali dah. Macam mana? Jika dalam perasaannya dia ini tak dengar, yang kalau dengar pasti akan dipersilahkan masuk, maka kita boleh minta izin kali yang keempat atau yang kelima. Lebih-lebih lagi kalau memang ada temu janji. Faham dong? Maka boleh minta izin kali yang keempat dan kelima. Pendapat yang ketiga mengatakan la yu'iduhu. Tak boleh dah khalas. Dia nak minta izin 3 kali, tak ada jawaban. Maknanya ikut hadis yang sebelumnya ni, bila minta izin 3 kali tak ada jawaban, farji', baliklah kamu. Pendapat yang kedua mengatakan balik. Wa thalith idza in kana bi lafdhil istidan al mutaqaddim lam yu'idhu wa in kana bi ghairihi a'adahu. Qal wal asah annahu la yu'iduhu bihal. Wa hadha alladhi sahahahu alladhi taqtadhihi as-sunnah wallahu a'lam. Pendapat yang ketiga mengatakan kalau dah minta dengan izin seperti mana lafaz yang disebut meminta izin, boleh saya masuk, sampai 3 kali tak ada, maknanya dah minta izin 3 kali tak ada, hadis kata balik. Baliklah. Dengar tak dengar tak kisah. Tapi kalau minta izinnya dengan cara bukan boleh saya masuk, dah rasa macam tu, tapi assalamualaikum, kemudian ada orang ke? Halo, kadang orang pun panggil macam tu. Jika ayat yang digunakan minta izin bukan boleh saya masuk, bukan yang itu, ya kita boleh mengulang lebih daripada 3 kali. Tapi kalau ayatnya boleh saya masuk 3 kali tak ada jawaban, balik. Sebab dalam hadis Nabi Muhammad SAW yang semalam dibahas,
Katanya al-isti'dzanu thalathun fa in udhina laka wa illa farji'. Izin itu 3 kali. Kalau diizinkan maka bolehlah kamu masuk. Jika tidak maka baliklah kamu. Selepas 3 kali mengucapkan minta izin, boleh saya masuk atau tidak. Nah. Wal asah annahu la yu'iduhu bihal. Pendapat yang kuat katanya kalau dah minta izin 3 kali tak ada jawaban, balik. Jadi dengan demikian bila balik tuan rumah tak boleh nak salahkan tetamu. Kenapa kamu balik? Kenapa tak tunggu? Aku dah minta izin 3 kali. Bagilah 4 kali. Nabi kata 3 kali. Faham dong? Naam. Faslun fima yanbaghi an yatimma bihi at-ta'rif 'inda al-istidhan wa ma yukrah. وينبغي إذا استأذن على إنسان بالسلام أو بدق الباب فقيل له من أنت أن يقول فلان ابن فلان أو فلان الفلاني أو فلان المعروف بكذا أو ما أشبه ذلك بحيث يحصل التعريف التام به. ويكره أن يقتصر على قوله أنا أو الخادم أو بعض الغلمان أو بعض المحبين وما أشبه ذلك. Adab ketika minta izin kemudian ditanya siapa, maka hendaklah memberitahu dengan jelas. Katanya diharuskan, dianjurkan bila ketuk rumah orang, kemudian tuan rumah tanya siapa, maka jawabannya adalah fulan bin fulan, sebut nama, Muhammad bin Ali contohnya, atau sebetulnya Zaid Al-Kelantani contohnya, wala Al-Ampangi contohnya, wala Al-Keramati contohnya. Mungkin dengan gelaran itu orang kenal dia. Faham dong? Dengan apa yang dia digelari? Yang orang rumah ketika bertanya, orang dalam rumah ketika bertanya, kalau sebut nama dia akan tahu siapa. Dan makruh bila menyebutkan jawabannya tak jelas. Siapa? Saya. Saya tu siapa? Kan kalau saya tak jelas. Pernah ada seorang datang ke rumah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tanya, "Siapa?" "Saya." Kata Nabi, "Saya." Saya tak jelas. Marah Nabi sallallahu alaihi wasallam. "Saya tu siapa?" Atau dengan kata siapa? Pembantu. Pembantu itu siapa? Pembantu Prime Minister, pembantu Ustaz, pembantu hospital. Tak jelas. Mesti diberitahukan. Atau katanya kalau ditanya siapa? Pencinta kamu. Siapa pencinta kamu itu? Hada makruh. Memberi jawaban dengan jawaban yang tidak jelas. روينا في صحيح البخاري ومسلم في حديث الإسراء المشهور قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم صعد بي جبريل إلى السماء الدنيا فاستفتح فقيل من هذا قال جبريل قيل ومن معك قال محمد ثم صعد إلى السماء الثانية والثالثة وسائرهن ويقال في باب كل سماء من هذا فيقول جبريل. Dalam peristiwa Isra dan Mi'raj ketika Jibril membawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melepasi langit demi langit, langit yang pertama diketuk pintu, kemudian ditanya siapa? Dijawab oleh Jibril. Siapa bersama dengan kamu? Muhammad. Clear, jelas. Demikian langit kedua, ketiga sampai yang ketujuh. Nah. Warawayna fi sahihahima hadits Abi Musa lamma jalasa an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam ala bi'ril bustan. وجاء أبو بكر فاستأذن فقال من؟ قال أبو بكر. ثم جاء عمر فقال من؟ قال عمر. ثم عثمان كذلك. Dalam Bukhari Muslim juga dinyatakan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam duduk di perigi di sebuah kebun. Lalu datang Abu Bakar meminta izin masuk. Ditanya siapa? Katanya Abu Bakar. Tak lama Umar datang, ditanya siapa? Katanya Umar. Demikian Uthman, disebut nama terus. Warawayna fi sahihahima aidan an Jabir radhiyallahu anhu qala ataitu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fadaqaqtu al-bab faqala man dha? Faqultu ana. Faqala ana.
ka'annahu karihaha. Karena dalam Sahih Bukhari dan Muslim, Jabir bin Abdullah meriwayatkan, aku datang ke rumah Rasulullah dan aku ketuk pintu. Kemudian Nabi tanya, siapa? Aku jawab, aku. Kata Nabi, aku, saya. Yani tak suka dengan hanya sebutan saya. في فصل في بيان أنه لا بأس للمستأذن أن يصف نفسه بما لا يعرف إلا به وإن كان فيه تبجيل. Bab orang yang meminta izin boleh memperkenalkan dirinya dengan gelarannya, walaupun gelaran itu menunjukkan kepada pangkatnya, bukan untuk nak sombong, tapi untuk memberitahukan yang datang itu siapa. ولا بأس أن يصف نفسه بما يعرف به إذا لم يعرفه المخاطب بغيره وإن كان فيه صورة تبجيل له بأن يكني نفسه أو يقول أنا المفتي فلان أو القاضي أو الشيخ فلان أو ما أشبه ذلك. Yani kalau dia ada pangkat qadhi, dia pangkat mufti. Siapa? Fulan al-mufti, Fulan al-qadhi, Fulan mudir al-madrasah. Contohnya. Fulan CEO syarikat tertentu, Fulan mudir muassasah fulani. Memperkenalkan bukan hanya nama dan gelarannya. Supaya kalau sebutkan Ahmad, contohnya ada berapa banyak Ahmad namanya. Ahmad mudir madrasah, Ustaz Ashraf mudir madrasahnya. Berarti ini mengeluarkan bukan Ashraf yang lain-lain, menunjukkan kepada Ashraf yang menjadi mudir kepada madrasah. Gelaran itu lit-ta'rif, bukan tujuannya untuk membanggakan dirinya. Rawaina fi sahih al-Bukhari wa Muslim an Ummi Hani binti Abi Thalib. Atau seorang datang ke pintu, siapa? Profesor Fulan. Boleh? Wala Doktor Fulan. Boleh? Fulan al-Musnid, Fulan al-Muhaddits contohnya. Memberikan gelarannya tujuannya adalah lit ta'rif, untuk beritahukan, bukan untuk nak membanggakan. Naam, warwaina fi sahih al-Bukhari wa Muslim an Ummi Hani binti Abi Thalib radhiyallahu anha wa ismuha Fakhitah ala al-mashhur wa qila Fatima wa qila Hind qalat ataitu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa huwa yaghtasil wa Fatimatu tasturuhu faqala man hadhihi qultu ana Ummu Hani. Ketika baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam didatangi oleh Ummu Hani, nama sebenarnya adalah Fakhitah atau namanya Fatimah atau Hindun, ada tiga pendapat. Sementara baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sedang mandi dan ditutup oleh Siti Fatimah yang dengan kain. Kemudian ditanya siapa itu? Kemudian yakni ditanya siapa yang datang. Setelah mendengar ada suara orang datang. Kemudian Ummu Hani daripada luar menjawab, katanya saya Ummu Hani. Ya, ini bukan hanya memberitahukan saya, tapi menyebutkan namanya dengan gelarannya. Nah. Warawena fi sahihihima Nabi Dzar radhiyallahu anhu wasmuhu Jundub atau Jundab. Wa qila Burairun بضم الباء تصغير بر قال خرجت ليلة من الليالي فإذا رسول الله صلى الله عليه وسلم يمشي وحده فجعلت أمشي في ظل القمر فالتفت فرآني فقال من هذا قلت أبو ذر. Nabi ketika jalan di waktu malam diikuti oleh Abu Dzar. Kemudian Nabi tanya siapa itu? Agak gelap, katanya Abu Dzar. Ya, ini memperkenalkan dirinya dengan perkenalan yang kalau disebut orang akan tahu. Tidak memberikan nama-nama samaran yang kalau disebut tak tahu. Nah, warwaina fi sahih Muslim an Abi Qatadah al-Harith bin Rabi' radhiyallahu anhu fi hadits al-midha'ah al-mustamil ala mu'jizatin katsira li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam وعلى جمل من فنون العلوم قال فيه أبو قتادة فرفع النبي صلى الله عليه وسلم رأسه فقال من هذا قلت أبو قتادة. Dan banyak juga berkenaan dengan hadis-hadis terkenaan dengan memperkenalkan dirinya dengan clear, dengan jelas ya. وما رويناه في صحيح مسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه واسمه عبد الرحمن بن صخر على الأصح
قال قلت يا رسول الله ادعو الله أن يهدي أم أبي هريرة وذكر الحديث لأن قال فرجعت فقلت يا رسول الله قد استجاب الله دعوتك وهدى أبي هريرة. Baginda Rasulullah didatangi oleh Abu Hurairah dan mengatakan, ya Rasulullah, doakan supaya Allah memberikan hidayah kepada ibunya Abu Hurairah. Maka Nabi mendoakan semoga Allah memberikan hidayah kepada ibu Abu Hurairah. Kemudian Abu Hurairah kembali kepada Rasulullah setelah beberapa lama mengatakan, ya Rasulullah, sesungguhnya Allah sudah mengabulkan doamu, Allah telah memberikan hidayah kepada ibunya Abi Hurairah. Wallahu ta'ala alam bissawab. Bismillahirrahmanirrahim. Min kitab Fiqh Sunnah Nabawiyyah min al-Uhud al-Muhammadiyah nafa'ana Allah bihi wa bi'ulumi fid darin amin. Ila an qala ukhidha alaina al-ahd al-'am min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam an tanzila jami'a faqatina wa muhimmat umurina fid dunya wal akhirah billahi ta'ala fi sarairina qabla dhikriha lil khalq. Ini an nunzila jami'a faqatina. Diambil janji secara am daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu hendaklah kita meletakkan, mengadukan segala kita punya keperluan dalam urusan dunia dan akhirat kepada Allah terlebih dahulu sebelum kita menceritakannya kepada makhluk. Li'annahu ta'ala biyadaihi malakutu kulli syai', karena segala-galanya adalah dalam genggamannya Allah. Fa in lam yujibna subhanahu wa ta'ala ila raf'iha alimna hina idzin anna al-mani'a huwa minna li asyanana li awamirihi. Jika apa yang kita minta itu tidak dikabulkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala, maka kita mengetahui sebabnya adalah maksiat kita sendiri yang menjadi penghalang. Wa adam ijtinabina limanahihi, karena kita melakukan perbuatan-perbuatan yang dilarang oleh Allah, yang disuruh kita tinggalkan, yang dilarang kita lakukan. Fanukthir minal istighfar, maka hendaklah kita memperbanyak istighfar. Thumma nas'al, kemudian minta balik kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in lam yujibna sa'alna al-khalq, kalau sudah minta kepada Allah belum kunjung tiba jawaban, baru kita minta kepada Allah minta kepada makhluk. Fanas'aluhum min ghairi wuqufi ma'ahum, meminta tolong kepada makhluk tanpa bergantung kepada makhluk itu. Wa narahum kal abwab allati yakhruj minha sadaqatul haqqi ta'ala, dan melihat kepada makhluk adalah sebagai pintu yang daripada pintu itu datang pemberian juga dari Allah subhanahu wa ta'ala. وهذا العهد قل من يتنبه له من الفقراء فيسبق لهم الطلب من الخلق قبل طلب من الله. Hal sedemikian biasanya terjadi kepada orang-orang fakir yang biasa meminta kepada makhluk terlebih dahulu sebelum meminta kepada Allah. Wal khalqu kulluhum muflisun fala yu'tunahum syai'an fayu'assiru Allah ta'ala 'alaihim arzaqahum uqubatan lahum. Sementara makhluk itu secara keseluruhannya, hakikatnya mereka adalah muflis, tak punya apa-apa. Sehingga kalau mereka tak punya apa-apa, mereka tak akan mampu untuk memberi. Maka orang yang meminta kepada makhluk akan dipersulit oleh Allah subhanahu wa ta'ala akan rezeki mereka, karena sebagai hukuman kepada mereka. Sebab ala su'i adabihim ma'ahu subhanah, karena dia sudah berburuk adab atau sudah beradab tidak baik kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Kata-kata ini mengajarkan kepada kita, bila kita bermasalah, pertama yang kita datangi adalah Allah.
Fahim dong, disebabkan oleh kerana Allah Subhanahu wa taala menawarkan kepada kita, hal min dhi hajatin fa'aqdi hajatah. Siapa di antara kamu yang ada hajat, aku akan penuhi hajatnya. So macam mana Allah Subhanahu wa taala menawarkan kepada kita untuk diselesaikan hajatnya, kita tak datang kepada dia. Ta'ali Abu Bakar, buka matanya, tak nampak nanti. Kan. Sini. Kenapa tutup mata? Duduk. Ini tak nampak tutup mata. Katanya bila kita ada masalah, yang pertama kita datangi adalah Allah Subhanahu wa taala. Walihada qala Imam Al-Haddad qad kafani al-murabbi min su'ali wa ikhtiyari fa du'ai wa ibtihali syahidun li biftiqari fa li hadha sirri ad'u fi yasari fa asari. Yani aku perlu kepada Allah dalam keadaan saya senang, dalam keadaan saya susah, dalam segala keadaan saya perlu kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Fahimtum? Walihada dikatakan qul huwallahu ahad Allahus samad. Tempat untuk manusia kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu katanya di sini wa idza sa'alta fas'alillah wa idza ista'anta fasta'in billah. Ya ghulam inni u'allimuka kalimat ihfazillaha yahfazka ihfazillaha tajidhu tujahaka idza sa'alta fas'alillah wa idza ista'anta fasta'in billah. Wahai anak kecil, kata baginda Rasulullah mengatakan kepada Abdullah bin Abbas, wahai anak kecil, jagalah Allah, Allah jaga kamu. Jagalah Allah, engkau akan dapati Allah di hadapan kamu. Kalau kau mau minta kepada Allah. Kalau kau berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya subhanallah. Dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala tempat untuk kita meluahkan segala kita permasalahan tanpa kita ada timing tertentu. Allah sentiasa membuka pintunya untuk makhluknya, mahu malam, mahu siang, mahu bila-bila masa. Wah, pastinya setiap hamba ini tak ada seorang pun daripada hamba yang tak ada hajat kepada Allah Ta'ala. Semuanya perlu kepada Allah Ta'ala. Cuma sebahagian orang akan lebih memilih untuk datang kepada makhluk terlebih dahulu berbandingkan datang kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, katanya bahwa kalau semua orang diberpakat untuk memberi manfaat kepada kamu, tak akan datang itu manfaat kecuali dengan izin Allah. Kalau mereka berpakat untuk mendatangkan mudarat kepada kamu, tak akan datang itu mudarat kecuali dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf. Pena diangkat, semuanya sudah ditetapkan oleh Allah Ta'ala. Fahim dong? So kita ada masalah di sini. Boring dekat madrasah. Sebelum kita mengadu kepada ustaz, mengadu kepada kita jumpa dengan Allah Subhanahu wa taala, ambil salat 2 rakaat dulu. Ya Allah, saya boring kat sini, bosan. Macam mana ya Allah? Saya mau belajar ini. Kehidupan dekat madrasah itu je, bangun pagi wirid, salat subuh wirid. Kemudian lepas tu sarapan kelas lagi wirid lagi, lepas salat berjamaah, lepas tu Quran wirid lagi. Adalah. Kenapa tidak bangun tidur langsung main bola sepak? Bangun sebab main bola sepak, makan main bola pingpong. Lepas main bola pingpong, makan siang, lepas itu main bola voli. Manusia ini sifatnya tidak pernah puas dalam satu keadaan. Tapi kalau dibuka rahasia bersama dengan Allah Subhanahu wa taala, dia tak akan lepaskan. Ya, masalahnya kita dalam muamalah dengan Allah, kita tak rasa apa yang dirasa oleh para aulia ketika bermunajat dengan Allah. Kita lebih bermuamalah dengan Allah apa yang kita perlu.
Lebih daripada kita melihat kepada Allah, Tuhan ini Tuhan, macam mana boleh diberi ruang saya untuk berucap dengan dia, cakap dengan dia. Ya subhanallah, orang kalau diberi ruang cakap dengan orang yang masyhur, pemain bola sepak ke, hatta 2 saat cakap, atau disebut namanya, hey, how are you? Oh, masuk Facebook viral, dia cakap pada saya, how are you? Tapi Allah subhanahu wa ta'ala Rabbul Alamin bagi awak itu sehat, bagi awak itu jantung, bagi awak itu mata untuk tengok, itu bagi awak telinga untuk dengar, bagi awak segala-galanya. Boleh bosan bermunajat dengan dia, boleh tak rasa macam. Katanya Habib Umar, bersyukur kepada Allah karena mulut ini diizinkan menyebut namanya. Jika tak diizinkan sebut namanya, macam mana nak geraknya mulut? Faham tu? Walihada para awliya mau berhadap dengan Allah segan, malu. Pasal apa? Terlalu agung, terlalu mulia Allah subhanahu wa ta'ala bagi orang-orang yang mengenalinya. Itu pun Allah dengan tanda kutip menampakkan tawadhu'nya, beri ruang kepada hambanya, balik pada aku, panggil aku, meminta pada aku. Itu je syaratnya. Minta kepada orang pun tak akan terjadi juga, melainkan dia yang berkehendak. Faham dong? Jadi apa-apa kembali kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Manusia akan berbuat apa-apa pun, kalau tak diizinkan tak akan jadi. Semua yang menentukan adalah Allah. Moga-moga Allah subhanahu wa ta'ala menggerakkan kepada al-i'timad, kepada dia al-i'timad al-kamil ilaihi subhanahu wa ta'ala. Amin. Allahumma amin. Ya gerak, ya garik. Bismillahirrahmanirrahim. Fi kitab Tadhkiratus Sami wal Mutakallim fi Adab al-Alim wal Muta'allim. Qala rahimahullah ta'ala nafa'ana Allah bima bi ulumihi wa sa'irihi fi darin amin. Bab ke-9, yang malu bertanya. Janganlah merasa malu untuk bertanya tentang perkara yang mengelirukan dan meminta kejelasan terhadap perkara yang tidak dapat dipahaminya dengan cara yang lembut. Ucapan yang baik beradab dan bentuk pertanyaan. Umar radhiyallahu anhu kau berkata, "Baraka wa baraka ilmuhu." Maksudnya, sesiapa yang nipis wajahnya iaitu malu, maka nipis dan ilmunya iaitu lembah ilmunya. Allah. Gal kata Sayyidina Abdullah bin Abbas ketika ditanya, "Ya Ibnu Abbas, macam mana kau menjadi orang yang alim?" Katanya, "Bilisanin sa'ul wa qalbin aqul." Saya jadi orang pandai ini sebab banyak bertanya dan hati yang mau paham. Jadi tujuan bertanya mau paham, bukan tes. Tujuan bertanya untuk mau mengerti dan beramal. Walihada katanya orang yang malu dalam bertanya, maka dia akan semakin kurang dalam ilmu. Walihada kita tak mau anak-anak murid kita malu dalam bertanya. Ay Habib, nanti kita bertanya. Kadang-kadang kawan-kawan perli kita, Habib, kadang-kadang kita punya pertanyaan ditertawakan oleh mereka. Faham dong? Kita kena ada stand, kata orang. Kena ada prinsip. Orang nak ketawa, nak jukir balik, dia punya pasal. Yang penting aku nak faham. Wah, orang lain jangan mentertawakan, merendahkan juga orang lain bertanya, walaupun pertanyaan itu pelik. Kalau pernah ada orang di zaman Rasulullah SAW, Badui bertanya, kemudian tertawakan. Kenapa kamu ketawa, kata Nabi SAW. Ketika ditanya, di surga itu ada masa untuk menjahit ke? Pertanyaan itu memanglah kadang-kadang mengundang ketawa. Tapi kalau ketawa itu sampai memperli kepada yang bertanya, kita merendahkan orang, tak boleh. Faham Tom? Katanya di sini jangan malu untuk bertanya dengan tujuan untuk memahami apa yang ingin ditanyakan. Gerak. Mujahid rahimahullah berkata, "La yata'allamu ilma mustahil wala mustakbirun." Maksudnya, orang yang malu dan orang yang sombong tidak akan dapat belajar ilmu. Aisyah radhiyallahu anha berkata, orang yang malu bertanya tak dapat jawaban atas soalan, orang yang sombong menjadi penghalang untuk mendapatkan manfaat ilmu. Tidak akan didapat oleh hada.
al-ilmu harbun lil fatal muta'ali kasayl harbun lil makanil ali. Al-ilmu harbun lil fatal muta'ali. Ilmu ini akan memerangi orang yang belajar tapi sombong. Tak akan dapat ilmu dia. Hatta hafal. Tak ada barakahnya ilmu. Gerak. Aisyah radhiyallahu anha berkata, rahimahullah nisa al-ansari lam yakun al-haya'u yamna'hunna an yatafaqqahna fid din. Maksudnya, semoga Allah merahmati para wanita Ansar kerana perasaan malunya tidak menghalang mereka untuk memahami agama. Bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hal-hal terkait dengan haid. Bertanya dengan Nabi, dia perempuan. Menyoal hal-hal terkait dengan hal perempuan. Bertanya adalah pada laki-laki. Bukan hanya laki-laki, Rasulullah yang ditanya. Tapi karena itu ilmu, maka dia berani bertanya. Maka dipuji oleh Nabi SAW, dipuji oleh Siti Aisyah, orang-orang Ansar, kalangan wanita yang berani bertanya, tujuannya adalah untuk mendapatkan ilmu. Gerak. Ummu Sulaim radhiyallahu anha berkata kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Inna Allah la yastahyi min al-haqqi hal 'ala imra'atin min al-ghusli idha ihtalamat. Ihtamalat. Ihtalamat. Maksudnya, sesungguhnya Allah Ta'ala tidak berasa malu untuk menyatakan kebenaran. Adakah wanita wajib mandi apabila wanita bermimpi melakukan persetubuhan? غلط هذا احتملت. عندك احتلم احتلام الاحتلام ولا لا؟ لما كنا نقرأ أحد المنزلين خطأ. ايوه احتملت ايش يعني؟ احتلمت. هذا رجل من العالمين على الحبيب أحمد عيدين. احتلمت. نعم. أيوة. Sebahagian orang Arab bersyair, walaysat amatu lis-su'ali wa Hada Ummu Sulaim ketika bertanya memulai dengan innallaha la yastahyi minal haqq. Ya kan, menukil daripada firman Allah Subhanahu wa taala ketika baginda Rasulullah ingin menegur kaum muslimin yang hadir di rumah Rasulullah dalam perkahwinan Rasulullah yang tak balik-balik, fa yastahyi minkum wallahu la yastahyi minal haqq. Inna dzalikum kana yu'dhi an-nabiyya fa yastahyi minkum wallahu la yastahyi minal haqq. Gerak. Sebahagian orang Arab bersyair, walaysat amatu lis-su'ali wa innama tamamul amatu lis-sukuti 'ala al-jahli. Maksudnya, orang muda bukanlah seorang yang selalu bertanya, sebaliknya orang muda yang sebenarnya ialah orang yang selalu diam atas kejahilannya. Sesungguhnya dikatakan, man raqa wajhuhu 'inda su'ali zahara nafsuhu 'inda ijtima'i rijali. Maksudnya, sesiapa yang malu untuk bertanya, maka tersedahlah kekurangan ilmunya ketika berkumpul dengan teman-temannya. Jangan bertanya tentang satu perkara bukan pada tempatnya, melainkan ada keperluan atau pelajar mengetahui bahawa gurunya mengutamakan pertanyaan tersebut. Apabila guru dia akan tidak memberikan jawapan, jangan mendesaknya agar menjawab. Sekiranya guru tersalah dalam memberikan jawapan, jangan membantahnya pada ketika itu juga. Sesungguhnya telah dibincangkan perkara ini sebelumnya. Aywa, bila ingin bertanya kepada gurunya, diusahakan pertanyaan adalah pertanyaan yang ada kaitan dengan tajuk yang dibahas. Atau jika bertanya dengan pertanyaan yang mungkin tak ada kaitan. Asy-Syaikh tidak menjawab. Dalam hal ini jangan berburuk sangka. Ada kalanya pertanyaan itu kalau dijawab boleh menimbulkan fitnah kepada orang lain. Bila tanya pertanyaan sensitif. Pernah satu hari awal-awal saya datang pergi ke Hadramaut dengan Hari Umar. Waktu ada satu muhadarah diadakan di satu madrasah sekolah, kurang sekolah menengah macam tu. Hari Umar bagi ceramah. Kemudian Habib Umar bagi ruang untuk bertanya. Tak ada yang bertanya, saya tulis surat.
tanya soalan. Dibaca oleh Umar soalan. Lipat kertas masukkan poket. Tak dijawab. Saya kata, apa pasal tak dijawab? Kita masih baru belajar. Ada kalanya tidak dijawab, bukan tidak tahu jawaban. Ada kalanya soalan itu private, memang soalan itu ke private. Sementara yang hadir ini audien budak-budak sekolah menengah. Yang kalau dijawab, boleh timbul kekeliruan kepada mereka. Maka tidak dijawab di hadapan orang ramai. Atau membaca soalan kemudian diam. Tak dijawab. Oh, dalam hal ini hendaklah dia tidak memaksa, sehingga seakan-akan mengambil satu kesimpulan buruk sangka. Kenapa Syekh tak menjawab? Dia tak tahu ke? Supaya tidak ada buruk sangka. Katanya lam yulih alaih, jangan paksa. Mungkin ada sebab-sebab tertentu yang menyebabkan Syekh tidak menjawabnya. Wa in akhta fil jawab fala yurda fil hal alaih. Kalau gurunya menjawab dalam keadaan salah, maka tidak dijawab langsung atau diperbetulkan langsung, sehingga dengan demikian akan mempermalukan kepada gurunya. Nah, tunggu dulu. Bila selesai daripada satu majlis, pergi jumpa dengan guru. Ustaz, Syekh, jawabannya bukan macam ni ke? Dengan cara yang sopan, untuk dia memperbetulkan apa yang keliru pada jawaban Syekh. Memang harus dibetulkan. Baginda Rasulullah SAW pernah salat zuhur atau asar 2 rakaat, kemudian salam. Katanya, ya Rasulullah, ini salat di qasar atau kamu lupa? Kata seorang sahabat Nabi bernama Dzul Yadain. Kata Nabi, saya tak lupa dan saya tak qasar. Tetapi engkau tadi salat 2 rakaat wahai Rasulullah. Nabi tanya, asahihun ma qala Dzul Yadain? Adakah betul yang disampaikan oleh Dzul Yadain? Katanya betul wahai Rasulullah. Maka Nabi tambah salat lagi 2 rakaat dan sujud sahwi. Oleh kerana ia terkait dengan masalah salat itu sendiri. Kalau ditunda kemudian kena qadha semua. Nah, tapi on the spot ditanya oleh Dzul Yadain. Di sini Dzul Yadain meminta penjelasan daripada Nabi atas apa yang dilakukan oleh Nabi yang lupa daripada 4 kepada 2 rakaat. Intinya, murid diajarkan beradab kalau menegur kepada gurunya bila salah, bukan diam. Guru bukan maksum. Ada kalanya silap, dia manusia. Tapi cara menegur adalah dengan cara yang sopan sehingga tidak dipermalukan gurunya di hadapan murid-muridnya. Gerak. Sebagaimana pelajar tidak wajar malu untuk bertanya, demikian juga pelajar tidak wajar malu untuk mengucapkan saya tidak faham. Apa saja boleh bertanya padanya. Kerana tindakan tersebut malu mengaku tidak faham akan menghindarkan manfaat dirinya untuk jangka pendek dan jangka panjang. Manfaat jangka pendek dia dapat menghambat dan memahami suatu permasalahan, serta mendapat keyakinan guru bahawa dia merupakan seseorang yang jujur, warak dan minat belajar ilmu. Manakala manfaat jangka panjang ialah dirinya bebas daripada sifat dusta dan hipokrit, serta membiasakan diri untuk melakukan penelitian secara mendalam. Al-Khalid bin Ahmad Al-Farahidi rahimahullah berkata, manzilatul jahli bainal haya'i wal afati. Maksudnya, kedudukan jahil itu berada antara malu dan sombong. Telah dikemukakan sebelum ini tentang adab seorang guru, iaitu jangan bertanya kepada pelajar yang pemalu, adakah kamu faham? Bahkan bimbinglah dia untuk memahami ilmu dengan melontarkan beberapa soalan kepadanya. Sekiranya guru bertanya kepadanya, janganlah menjawab dia sehingga dia benar-benar memahami dengan jelas dan terang, agar kefahamannya tidak rosak kerana salah faham dan dia tidak berdosa disebabkan kebohongannya. Aywa. Wallahu a'lam. Kita diajarkan di sini, kalau kita hadir dalam satu majlis dan guru menyampaikan ilmu lalu dia tak paham, maka bila dia tanya faham dong, jangan faham nak, dia tak paham, dia kata faham. Kita jangan malu untuk mengatakan tidak
faham dan mengharapkan untuk mendapatkan penjelasan lebih lanjut. Karena khawatir ketidakfahamannya menyebabkan dia salah paham. Wallahu ta'ala a'lam bis-shawab. Al-Fatihah. Muhammad bin Abdullah. من قرأنا كتب الحمد لله إن الله يفعل بما سمعنا الله شمل آخر الدنيا والآخرة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين